2015 mazé Cainar ze ekkán town asé Beijing, Beijing town yíanor mazé ekkán bodda rasta, ziyánor mazé 50cán foijjonto rut asé. Ei rasta yían kintu bilkul bolok ói giyói. 1980 mazé Frans Autoroute Highway mazé yó bodda uggwá trafik jam baijjíl. Ze trafik jam uwá 175 kilomitaror mazé ekkán garí lori sori ódde no fare. Mogor aziya aññí ei bídiyo ibár mazé ze uggwá trafik jamor hotá hoiyúm, ei trafik jam íba 1 bosór, 1 mac, 2 bosór éilla no, bolke lagatar 8 bosór foijjonto trafik jam accíl. 8 bosór foijjonto akér trafik jam ibáre maincé cóite cóite, duk goitté goitté keéne trafik jam ibáttu baiccé sai. Duniyair ze uggwá biggúnottuáre bodda trafik jam laiggíl, ei trafik jam íba kintu doriyar mazé laiggíl diya. Suez Canal, ze Suez Canal hoiyóre ze ekkán doriya asé, ei doriya yíanottú kintu dheli házar házar but ókkol ek decóttu arek decór mazé sáfalai ó, cói codóri só saman ókkol loiyóre. Ei Suez Canal hoiyóre ze ekkán doriya asé, fanír rasta asé, yían kintu Ijipor mazé asé dé yá. 1808-9 zobanar mazé ze sulor mazé but ókkol solibólla bóliyóre, ek decór só saman arek decór mazé nizaibólla bóliyóre zaga no accíl, é sulor mazé kintu Ijipe ekkán bála ham goijjíl. Ijipe nize baze injiniyar ókkolor modot loiyóre but solasol goríbolla bóliyóre bodda ekkán rasta goijjé. Ei rasta yían no goríbar age zedúggún but ókkol accíl, ze bute só saman ókkol áñçaitó, ei but íinottú kintu Afirikar ze ekkán kontinen asé, dec íinoré fakkáire aá foittó. Shipping industries olla bodda ekkán luksán óito, kiyólla ín hoilé, ei rasta yíanottú koros ói aite deri yó lagi zagói dé honóhor, bicí hóssai óito. Mogor ze sulor mazé Ijipe rasta yían kúille, Suez Canal but loiré só saman ókkol áñça úça goré dé ei indastri yíanottú bicí faida yó ór, bicí thaim ó baser. Ére arekkán bodda luksán accíl dé kiyén hoilé, Efirikattú ze sulor mazé but ókkol sófor goittó mal loiyóre, é sulor mazé Somalian pirates, West African pirates ókkolé but íinoré lutfat gorí félaitó. Pirates hon taráre hoó ín hoilé, doriyar mazé ze hodún dhahet ókkol táke, zen tará buthoré lutmar goré, ítararé hoó dé pirates. Ei pirates íinor zoriya kintu buthor kumbáni ókkolóttu, cói codóri goróiya ókkolóttu bodda luksán óito. Mogor ehón Suez Canalor zoriya yíano basi giyói yá. Ze hodún but Suez Canal doriya yían kúlonor zoriya aásánor sáñte sófor gorí farer, yáni Mediterranean Sea, Red Sea-r ze hodún rasta asé, íntu aásánor sáñte Iurópor boittá Iuróp, Eciyar boittá Eciya, e dec íinor mazé ze sulor mazé zai farer, ei thaim íbar mazé akér 5 Jun 1987-or mazé Suez Canal adde Israilor mazé uggwá bodda mamala ói giyói. Ze sulor mazé 15wán foijjonto kargo cip Suez Canalor mazé Mediterranean Sea-ttu, yáni Mediterranean doijjattú, Suez Canal hoiyóre ze ekkán doriya asé, yíanor mazé góler buthor rasta. É sulor mazé bodda uggwá hámala ói zagói. Onorá mefor mazé ziyán dekór yían loiyóre zodi onorá buzódde óile, yían óilde Israil dec. Israil decóttu Ijipor decór mazé ze ekkán zaga asé, é zaga yíanoré hoó dé ki Sinai Peninsula. É duní decór mazé ze ekkán zaga asé, yíanor distens asé dé, duró asé dé 200 kilomitar foijjonto. Ze ekkán Suez Canal hoiyóre but sole dé rasta asé, yíanor uore Israile bodda uggwá hámela gorí di félaiyé. Roket, mizail, air strike goríyoré. Ze sulor mazé ei lorai ibá cúru ói giyói Ijip adde Israilor bútore, é sulor mazé Suez Canal hoiyóre ze ekkán but solibólla bóliyóre rasta goijjé, é but solibó dé rasta yíanoré bilkul duní dákottú bollok gorí di félaiyé. Kiyá but zai no faribó dé yían dekíyoré. Lagatar 6 din foijjonto lorai gorár mazé Sinai Peninsula eriya yíanoré kintu Israile kobza gorí félaiyé. Tóile Israile kiyólla Ijipor uore etek goijjé hoilé, ze ekkán Sinai Peninsula asé, yíanor dákottú ze ekkán Ijipor Suez Canal asé, yíanoré loi félaibólla bóliyóre. Zaga yíanoré ze sulor mazé Israile kobza gorí félai faribó, é sulor mazé but solibó dé ze ekkán rasta asé, yían har kule zaibói, Israilor é kule zaibói. Úde Israilor ze ekkán eriya asé, yíanoré bodda goríbolla bóliyóre edúggún mamala iín soler diya. 15wán foijjonto kargo cip ziín aiccé, iín ná fissá lori farer, ná age lori farer. Iínor sairó mikkáttu Ijipor armi adde Israilor armiye gíri dóijje. Eré tuú de 15wán foijjonto kargo cip hoiyé diya. Mogor Mediterranean doijja, Lal Doijja, iínottú yó, iínor mazé yó lak lak jaáñs ókkol tíyai táikke. Kiyólla, ze sulor mazé Ijipor adde Israilor lorai ibá hótom óibo, yárfore ítara zar zar decór mazé zar zar sáo saman loiyóre zikká zikká za forer ikká ikká zai fare fán. Mogor itará dekédde larái ibá eén hótara óiye dé, 6 din larái óileyo kintu mamala, thencon, ferecani tuthúli háli nór. Ijip adde Israilor bútore honó egrimén nór. Tói tarfor jaáñs íinottú ek din noó, dui din noó, ek bosór noó, dui bosór noó, lagatar 8 bosór foijjonto ziyór mazé jaáñs íin accíl, yíor mazé thíyai táa foijjíl. Tóile ze sulor mazé bosór 2 bosór kros ói zargói, é sulor mazé kissú jaáñsor keptein ókkole báfedde, tóile añára doriya yíanottú ya themporari ar zai nofariyúm, étolla bóliyóre añára doriya yíanottú neeli, tóile añára rasta bodoli. Tói tarfor jaáñsor keptein adde jaáñs olaye ki goijjé, rasta yíanoré bodoli. Óde óde Efirikar zekkán kontinen asé, Efirikar doriya yíanoré fakkáire za cúru dóijje. Tói akér ze sulor mazé ferecani hótom noór Israil adde Ijipor bútore, é sulor mazé ére ze hodún but asé, butor mazé ze hodún kuru membar asé, é kuru membarottú 10 zon 10 zon kuru membar rakí, ar oinno ze hodún estaf ókkol asé, ítara nizor decór mazé aigiyói, ítara nizor cipin indastrisor mazé aigiyói. Bolke ítara báippé de yían, e jaáñs íin zetodin foijjonto zaga yíanottú nolore, étodin foijjonto 10 zon manúic íin rakí aiccé dé manúic íine jaáñsor hálotoré saibó de yá. Tóile hoddúr thencon barí giyói soó onora. Tói akér yíanttú éngoitte éngoitte tói 6 bosór fore, ammatta 1973or mazé Israilor uore Ijipe hámela gorí di félaiyé. Tói tarfor mamala ziyán asé yían aró siriyes ói giyói, aró kuththai faron bodda muckil ói giyói. Israilor fousore fissá théla cúru goijjé. Tói ze sulor mazé Israile ethek goijjé, é sulor mazé dahá zadde Israilor uggúa mizail Amerikar ekkán bodda butor mazé aiyóre ethek goijjé. But yíanoré tuwai nofa, éilla goríyoré but yían fúçi giyói. Ze sulor mazé Amerikar butor uore ethek óiye Israilor torfóttu, é sulor mazé kintu mamala yían bodolibar acá óiye de yá. Akér e larái ibár zoriya zettót Amerikar ekkán but fúçi giyói, tói tarfor Amerikaye fáisala loiyé dé ki, larái ibáre zodi aññí estop nogorí dé óile, tóile úde but añárgán noó, oinno zonor buto hótom óibo en hoiyóre Amerikaye Ijip adde Israiloré daháiye. Dahaonor fore ítara duní decór bútore sisfayar gorí diyé. 24 Oktubor 1973or mazé lagatar háfta foijjonto larái óil dé, e larái ibár mazé kintu kissú hom 1000 foijjonto Ijip adde Israilor torfóttu militeri ókkol kintu duk faiyé. Akér ze sulor mazé sisfayar ói giyói, Ijipor militeri Ijipe niyói, Israilor militeri Israile niyói. Mogor lagatar 6 bosór foijjonto soillé dé e larái ibár zoriya Suis Kenalor mazé aijjó foijjonto óde óde jaáñs ókkolor trafik jam aijjó foijjonto asé. Tói éen óile but keéne loribó asé dé íin, but íinoré loraibólla bóliyóre but íin ze decórgán é decór mazé zai fare fán goríyoré Ijipe óde óde doriya yíanoré, rasta yíanoré zere zere hóraf óiye, zere zere ziín luksan óiye, ére ére menthenesor ham gorónor fore, yáni ór gorónor fore, rasta yíanoré ammatta bílkul thík gorí félaiyé. Ze sulor mazé rasta thík ói giyói, é sulor mazé but ókkol sófor gorá cúru goijjé. Tóile duniyair beggúnottú aré ze uggúa trafik jam accíl butor, é trafik jam íba 8 bosóror mazé hótom óiye de yá. Akér Suis Kenal zekkán doriya asé, yíanottú but ze decórgán é decór mazé za cúru óiye dé 5 Jun 1975or mazé. Tói tarfor zekkán Israile Sainai Peninsula asé, ziyánoré Israile fain gorí félail, é Sainai Peninsula yíanoré ammatta Ijiporé wafes gorí di félaiyé. Yían turiya Israiloré zekkán Israil hoiyóre dec esep goijjé, faáctik musulman decór bútore Ijipe goijjé de yá. Ijipe cúru goijjé dé, musulman decór bútore Israiloré dec hoiyóre mani loiyé de yían.